Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Karbi Langpi alangroi along Sar Habe Pinpo ahin pen ok kiphru pon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Karbi Langpi alangroi along ok kiphru pon. Aningkanvang asonsi penang lethot ta Habe Pinpo atum pen Langpi aroi ok kiphru pado ponlo. Bangso ok kiphru along Sar Habe pen patirpi ponsi pini Jangmipo chiklo niphai 6 arni ok phru ponlo. Bangso ok kiphru pon along abangphutin seta mesen me-etji aphan Karbi Langpi aroi ajeng along Arnam pharo aphan horbonta piponsi Arnam along hirjume chohang pon pemesi hiru alang chor ponlo. Bangso ok kiphru ke ningkan esek pen ephongsi Sar Habe atum pen ok phru ponlo. Kedamtang ningkan ko-an pen lone ta bangso ok kiphru Karbi nim rokom pen Sar Habe ok kiphru pado pon bomlo. Hako pen vangbom mate hako pen keklem pon bom angthunsi penang lethot setame Sar Habe pen chepatirpi ponsi ari sangho atum pen cherap chetodunsi penang lethot ta ok phru ponlo. Bangso ok kiphru pon lake Jangmipo chiklo kechengsi arnisi Bhomti arnisi phru ponlo. Bangso ok kiphru along rong pharo isi sose arong arat atum chetongdunsi aning arong pen ok ridun ringtilo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Daily News. Nanglitum labangso ok kiphru son ko-an do lapen bang ko-an apinpo atum pensi ok kiphru phrulo labangso ok kiphru la? Pini nelitum kardom kadokave news channel atum aphanta, rong si neli ahin kardom nangpilo. Nelitum labangso pi Karbi Langpi along ok kiphru ke nelitum ningkan asek along bolo ter do tema jo, pinpo Habe atum bolo ter do. Lasi halaso ahut bang pinpo mar atum bohat kedamji pen aphi nelitum longri si Habe do-an, Haren do-an, Burtimen do-an, achom asar, aphang asar do-an pensi pining ke pi Karbi Langpi along koson son si beng arme kachori nangji ma lapen komatsi chepangphu ponpi nangji ma pu ason nelitum kachingki chingvai do. Lasi nelitum Habe do-an, Haren do-an pensi, Burtimen do-an, sar dar do-an pensi nelitum chingki chingvai he. Lasi alangli Bikom Kro, Burtimen ta Burtimen lo. Alangli rakom chu ta nonsi rakom chu milang. Amatsi alangli pacharli ta pacharli rom rom lo. Amatsi alangliphansi pachangphu toilo. Lapen nelitum kote rong, na rong rong hana longri sar bang ko-an doma, nelitum birta chipi-et, pen Habe do-an do, anta birta chipi-et pensi nelitum labangso company bang pi Karbi Langpi along bang nelitum ko ningkan asek pen beng arme kachori dam padolo. Lapen ako aphi bang ke mo angdeng rang non hiru chokbomlo, chokbom pen aphi non alom se pen aphi non de bantalo po, bantalo de aphi ke tovar angdeng dolang, Sobelang song dan non lam nelitum hadak Thormai ho angdeng dolang. Lasi mo arni angsam jinjin ahut he. Ha boha do, hadaksi nelitum Habe do-an, Haren do-an, Muntiar do-an, Basapo do-an, hadaksi hormai horthai cheron pensi nelitum rakom raring chuji. Lasi pini ke mesenlo purita. Ba mo ephrang bang PPC klem pon nangji ma. Labangsi nelitum chingki chingvai pon. Iro. Ate ningkan isek along phong ko-an si nanglitum kan ok? Nelitum ningkan isek pen batai si baji. Abatai ke-ong ke nelitum ke phru longle. Kedamtang ningkan abang ke lasonsi thekpon longle je anuttin ta phru jam lasonsi thekpon longle. Labangso aphuthak nangtum ahin pen pasi pu. Hala abang ke nelitum ahin pen kipu abang ke kenelo lake ove kemi atum la nelitum Habe do-an, nelitum Habe atum phru pretik tu ke latum phru longle. Mane aphi abang ke la ove kemi atum la bang beng arme bang pachiri thu nang. Ta nelitum Habe Haren pinpo, mane ta pinpo si puthu lam la Habe do-an, Burtimen achom asar do-an ke nelitum ningkan isi pen batai si baji. Kaprek mo aphi ove mi atum do, risomar atum do ok kiphru pu do he. Halaso ahut ahut abang ke la ke. Nanglitum ahin pen dak kapangdak pon pulote phong ko-an si nangji pu? Nelitum ahin pen ke batai si baji. Bela non helo rakom hen. Ningkan isek pen ephong. Ningkan isek pen ephong baji.